Ditanam pinang rapek-rapek, buliah puyuah ndak dapek lari. Kalau jawek salam ndak sumangek, kecek katua jo Pak Jorong cako ulanglah sakali lai, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tetap sarupo nan biaso, sado nan manjawek masuak sarugo, nan ndak manjawek dapek baunyo sajo. Amin. Sabalun ka tabaunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang nan ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso nak samo dibaok naiak, bak paraso dibaok turun. Kami agak-i ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, nak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo mintak ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo tadok ka sujuik. Kami susun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, dijamkan lutuik nan duo. Maaf dimintak banyak-banyak, rila dipohonkan sagadang-gadangnyo. Maafkanlah kami di niniak mamak, sanak sudaro jo hadirin, ibu jo bapo nan budiman. Sambah jo simpuah kami pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpuah, sabarek bungka nan piawai, nan raco luruih min daun. Ndak bibak jo basisiahkan, ndak binggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuan, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tapuak jo tangkai di nagari. Baliau nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari babaleh, babungo rimbun di adaik, babuah jo kato bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek balinduang di daunnyo. Dapek balinduang di hari paneh, dapek bataduah di hari ujan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Taruih pado imam jo katik, bila maulana jo tuangku, nan tahu di sah jo nan bata, di halal jo nan haram. Suluah bendang adaik limbago, hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adaik, parik dalam pagaran kokoh. Nan cadiak jo tahu pandai, nan arih jo bijaksano. Tahu di angin nan basairu, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, tahu di rantiang ka bacucuak. Sarato urang mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, mamakai riso jo pareso, sarato malu jo sopan. Taruih pulo ka bundo kanduang, lai papeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka baninah, payuang panji dalam sarugo. Ambuang puruak alam bunian, nan duduak jo sukatan. Mamak jo dunsanak, bukan kasumbo mungo lampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang jo timbago, dipatiak mako dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatap, kitab basolang babaco, pokok nan bana ka disampaikan. Manolah mak dunsanak, batingkah baruang tangah, balampi balipek kain, salampi rundiang dari kami. Dek losah layang pandang, puek raso dalam diri, biang tabuak latih lah putuih, sanang latih kasadonyo. Basyukur kito pado Allah untuak manyampaikan niat nan suci. Tibo niat nan dosa dari karajoan bapokok, silang pangka tuan rumah ka diko juo, sangajo untuak maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak, saluang oyak ka diko juo. Partamo dalam rangko acara panggalangan dana untuak kabutuhan lapang bola kito, dan nan kaduo dalam rangko mampaarek silaturahmi antaro kito samo urang pagurau, sarato nan katigo dalam rangko malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang insya Allah dan mudah-mudahan ndak ka lapuak di ujan, ndak ka lakang di paneh, tantunyo dalam liko saluang klasik jo saluang moderen. Iyolah mak dunsanak, urang Padang mayuah banang, banang dikumpa mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang di kami ndak bisa panjang, mak, eloklah kito kumpa nan nyo singkek, kito ambiak sakiro paguno sajo. Sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak kasadonyo, ndak bibak jo basisia, ndak bainggo jo babateh. Dek kito jarang batamu, sulik basuo, buruang ko ndak sakali inggok, pangana ndak sakali tibo, tibo ko ndak tasabuik namo, datang ko ndak taimoan gala, maaf jo rila dimintak kabake amak dunsanak kasadonyo. Malam kini, nan ka malutok talang sarueh, sarupo nan biaso, iko kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, biaso disabuik Uda Kamar, Kamarudin ka diko juo. Baitu pulo yang ka badendang di sabalah tukang saluang, kito hadirkan juo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, eteng dari ranah Sungai Patai kampuang baliau, tapi lah badomisili di Kota Muda Payakumbuah di Balai Panjang mana, itunyo Eka, Eka Sutai urang imbaukan. Yang di tangah, yang paliang gadih nan sadang mangasuah malam kini ko, jo kito hadirkan kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, asli barasa dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha, kini tingga di Padang Gantiang. Itunyo Uda Afrison, Dason ka diko juo, biaso disabuik Dason Sauak ka diko juo, yo. Son Padang Gantiang urang imbaukan. Dan di sabalah kami jo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, eteng dari ranah Sungai Yang mana kampuang baliau, itunyo Rina Octavia, ibu dosen ka diko juo, Rina, Sungai Yang urang imbaukan. Dan DJ kito malam kini ko, tingga kami baduo urang Luak nan Bunsu, ya. Yaitunyo DJ Parlen sekaligus pimpinan sound yang kito pakai malam kini ko, yaitunyo Chan Bermusik, yang barasa di Jorong Nio Kapalo Koto, eten di ranah Sariak Laweh, jalan manuju Kasuaian. Dan ambo sandiri sabagai jurumudi, juo asli barasa dari Luak Nan Tuo, Luak Nan Tuo lo baliak, ya. Luak Nan Bunsu, Luak Limo Puluah, di Sariak Laweh juo, tapeknyo di Jorong Sawah Padang, di Pekan Satu urang imbaukan, biaso disabuik di paguron Ampos Anak Mudo Pekan Satu kini ko juo, ketek banamo Afdal, kini kapak buruak tagadai maha, lah tingga di Taruak Andaleh, ya. Sarato dengan alek kito tuan rumah malam kini ko, salain dari karajo bapokok silang bangka, tantunyo panitia palaksana, baitu lo Pak Jorong kito, sarato ketua, rombongan paguro dari Talaweh dan sekitarnyo. Yolah, ndak kito panjang leba, sakali lai salamaik datang, salamaik bagurau. Mungkin panitia lah manyadiokan karateh jo pena, ambiaklah karateh jo pena, tulislah pantun jo lagu nan taraso, jan lupo tulih namo jo gala. Ndak salasai kami jurumudi manyapo nan badendang, beko mamantunnyo. Dek kito pakai bagurau, pakai jurumudi, pakai oyak, di adapan tukang oyak pun lah ado kotak, banyak saketek tantu kito manyumbang, kaparluannyo dari kito dan untuak kito, ya. Sambia manunggu kandak mamak dunsanak kantin, jo manunggu nan jauah datang nan ka tibo, izin sakali lai kabake tuan rumah, ukua jo jangko beko kito lampau. Nan bansaik duduak tamanuang, kayu tampek batinggang, dek Uda Kamar, Ambilah Saluang, Eka, Dasan, sarato Rina, ansu-ansu balendang, dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, salamaik bagurau samalam suntuak, bagurau kito bukak jo Singgalang. Tanah jadi tanah, yo lah, oh lah, oi. Ari lalarui malam juo lalai, angai lalai. Cupak panuah gantang balanjuang, demak ka cupak urang tigo, luak alai tapakai di Minang, kabau alai iyo di manyo kininyo, kini alai iyo tuan. Oi, jo salam masambah di anjuang yo mak, maminta maaf banyak, banyak alai karajo pantun ko malampau alai. Di manyo kininyo, kini alai yo tuan. Dicabiak kain dibali, Mak, dicabiak pangguntiangannyo. Alai tu anak e pangguntiangannyo, Amak, oi karano dinyo den, dinyo lalai dari den. Mintak tabiak kami bajanji, Amak, bakeh dunsanak nan basamo. Alai tu anak e nan basamo, Amak, oi latiah dinyo den, dinyo lalai kareta yo. Kali lawa di Pulau Rimbang, dek Mak, anak ruso batirang, dabiah lai, lalai batirang, dabiah lai, di ma yo kini yo, kini alai, o Tuhan ai. Beko gawa mintak ditimbang, dek Mak, badoso ampunan labiah lai, alai ampunan labiah lai, ai ragu den dinyo den, dinyo iyo Tuhan ai. Baringin di pakan, Amak, di bawah kantua nagari. Alai Tuan ai kantua nagari, Amak, oi karano dinyo den, dinyo lalai lah Tuan ai. Dek yakin samo baliai, Amak, pai mangasuah malam kini. Alai Tuan ai samalam kini, Amak, oi antara ari renan, talah lalai nan dituo. Tiok kampuang, tiok babini, kareson lah ado pulo anak di siko alai Tuan oi, anak di siko alai, oi rusuah den dinyo den, dinyo iyo bara umuanyo. Tiok babini, tiok mati, Amak, mangasuah anak jo karajonyo, alai Tuan ai karajonyo, Amak, oi karano dinyo den, dinyo lalai nan dituo. Iko urang rumah nan nomor bara kareson, sajak lahia nyo baru basuo alai, alai baru basuo alai, ari lah lari lah malam juo isan oi. Kok nomor bara ndak takana, dek lah sako di tua amak yo. Alai tua, ai tua amak yo, alai, oi karano dinyo den, dinyo lalai karita yo. Ya, Bang Cio, sarombongan jo kawan-kawan, silakan marapek samo ka dalam duduak, ya. Di ma dek kareson ka takana, dek mak tiok kampuang sajo bininyo, alai, alai lah tu bininyo iyo, oi rusuah den dinyo den, dinyo awak buruak, bini banyak pulo. Iyo buruak salah laku, amak pado rancaknyo mati raso. Alai tuan ai mati raso, amak ai karam dinyo den, dinyo lalai karidin. Caliak anak alah takantuan dek mak, antah ka baa ka amaknyo alai, alai oi ka amaknyo alai, ai ragu den dinyo den, dinyo iyo karepos oi. Tamanuang den ai sadang duduak dek di antanan malah tuak amaknyo. Alai tuan ai tuak amaknyo lalai, gak ragu awak samal, lampu lalai lah dindin. Ayah kila singgahlah ayah, arang lamo dia dahulu. Alai tuan ayah dia dahulu, amak ai karam dinyo den, dinyo lalai yo tuan ai.